Aaron, räägi ole hea mõne sõnaga, kuidas tänapäeval kohtunikud ja sinu puhul siis abikohtunikud hooajaks valmistuvad, millal nii-öelda põhja juba laduma hakkasite? Eelmine hooaeg lõppes siis novembrikuus ja kuskil siis jõulude ajal hakkame treeningutega uuesti pihta. Kõigepealt on natukene lihtsamad harjutused, laame sellist füüsilist põhja ja peale seda siis tulevad kohtunike liikumise jaoks spetsiaalsed harjutused, siis kiiruslikku vastupidavust ja siis aerobset vastupidavust treenivad harjutused. Senimaani võib-olla isegi rohkem on olnud fookuses kohtunike valmistumine uueks hooajaks, hooaegedeks. Kuidas eristub sellest abikohtuniku valmistumine hooaegs? Üldises plaanis on see sarnane, et võib-olla selles suhtes on erinev, et abikohtunik teeb mängus rohkem spurte ja kiirendusi ja peakohtunikul on rohkem vaja siis sellist aeroobset vastupidavust, et sellest ka siis mõned harjutused on erinevad, et abikohtunikud rohkem panevad rõhku sprintidele, kiirendustele ja kiiruslikule vastupidavusele. Ja see kajastub siis testides ka? Jah, täpselt, et füüsilistes testides siis on abikohtunikel suurem rõhk siis sprintidel ja siis suunavahetusel külg liikumisel. Rääksime natuke ettevalmistusest Eestis. Sel hooajal või sel hooeel osalisid ühel põnevas programmis, mille raamis käisid ka Maltal. Räägi äkki mõne sõnaga ka sellest. Jah, tegu oli siis UEFA korraldatava abikohtunike seminariga, seda korraldati juba 5. korda ja sinna kutsutakse siis kõik 3. aastat rahvusvahelised abikohtunikud. Ehk siis kui mina alustasin 2016, siis nüüd 2018. aastal kutsuti mind sinna ja seal siis see kestab 3-päevase seminar ja on ta siis ühest küljest selline, kus mõõdetakse sinu füüsilisi näitajaid, sinu nägemist ja sinu teadmisi. Ja teisest küljest on ta selline tasanduskursus, siis kus UEFA soovib, et kõik abikohtunikud Euroopas, kes rahvusvahelisel tasandil mängu teenindavad, et nad reeglites saaksid ühtemoodi aru. Ja selle kursuse eesmärk oligi siis abikohtunike teadmised viia nii-öelda ühele tasemele. Vahet ei ole siis, kas sa oled sa Portugalist, Inglismaal, Kreekast või Eestist.